قالت دخلت بابن اللي على رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يأكل الطعام فبال عليه فدعا بماء فرشه قالت ودخلت عليه بابن اللي قد علقت عليه من العذرة فقال علامة على ما اهتدرنا أولاد بهذا العلاق علي بهذا العود الهندي فإن فيه سبعة أشفية منها ذات, ذات الجنب يسعة من يسعة يسعة من العذرة min Duminda jambi Itu nama-nama jenis obat dan juga nama-nama jenis penyakit. Saya datang membawa anak saya bertemu, berjumpa baginda Nabi. Ternyata anak saya yang belum makan minum selain daripada susu kencing atas asuhan baginda Nabi. Tapi kita minta air, baru Nabi kita juruskan. Nabi kita tuangkan air ke atas asuhan yang terkena kencing anak yang belum makan minum selain daripada air susu ibunya. Kala wadahatu alaihi bibenindi kat a'lak tu. A'lak tu daripada a'lak itu adalah cara untuk mengobati waram bengkak ketumbuhan yang ada di tenggorokan. Tu di bawah situ ada waram. Tu namanya a'lak. A'lak tu alaihi minal ujrati. Sejatikan al-udrah. Itu adalah wajahul hal. Sakit di tenggorokan namanya udrah. Fakala alamah. gharna auladakun nabi hadirilah atas tujuan apa dengan kalian mengobati anak kalian daripada penyakit elak tadi itu alaikun nahdak lakum menggunakan ud al-hindi al asal ud bahasanya adalah itu gaharu daripada India Pai Nabi Sam Atu Asfiatin dia menjadi penyebab kepada tujuh macam penyakit yang diantaranya datu al-jambi penyakit yang menimpa al-jam datu jam adalah pinggiran datu jambi yus'atu minal wa'yulat, yus'at itu pada saat obat dimasukkan ke hidung yus'at as suud dimasukkan ke lubang hidung namanya su'ud minal udhati jadi pada sakit tenggorokan wa yulat Bulat obat yang dihidupkan secara paksa <coughs> disebut dengan Talat minta til jambi daripada penyakit lambung atau juga penyakit pingiran daripada tubuh. Nah, kitab al-Fadail. Al-Fadail. Alhamdulillah, tidak susah dipahami. Fadail. Nah, hadis nombor tiga Wa bihi Wabi ilaiqala hadassana qatalatu qala kultu li anas ibnimalik radhiyallahu taala anhu. Kaifa kana syar rosalillahi sallallahu alaihi wasallam. Qala kana sya'ar rajilan daripada, laysa bil ja'di wal sabti udhunayhi wa Rajilan itu tafsiran daripada laysa ja'di itu tafsir daripada rajilan. Rajil itu bukan lurus tidak, rajil itu maknanya kerinting. Jadi tidak lurus macam seperti jarum, tidak juga kerinting seperti rambut orang Afrika. Rambut Afrika itu kalau kita gunakan sikat daripada plastik, patah sikatnya. Lalu kita buat sikat daripada besi. Kena terlalu mufal pan, terlalu kerinting sangat. Rambut baginda tidak begitu, rambut baginda rajulan bergelombang. Kerintingnya tidak sangat. Rajulan laisa bil wala antara kedua telinga dan juga kadang-kadang sampai ke bahu atiqi. Rambut Nabi kita kadang-kadang jumma, kadang-kadang wafra, kadang-kadang lima. Ada yang menafsirkan seperti ini, lima yang sampai ke telinga wafra yang sampai setengah bahu jumah yang sampai ke bahu yang sampai ke bahu jumah naik atas sedikit wafra yang tertutup telinga itu adalah lima tapi juga pada masa yang sama Nabi kita gondrong tapi Nabi kita pakai sorban jadi jangan hanya gondrongnya saja rambutnya panjang tapi sorbannya kita abaikan Alakulihal kalau saatnya dia gondrong rambut ikut sunnah, tak apa. Bukan ikut kosplos, bukan ikut uh, pelawak atau juga ikut artis atlet pas kalau macam seniman. Karena seniman pakai rambut panjang, kejadian juga pakai rambut panjang. Itu bukan sunnahnya bagi kita. Niatkan rambut panjang, karena Nabi kita berambut panjang. tapi kita tidak cukur rambut, melainkan pada waktu bertahalulunan. Wabihilih qala'ani bini sirina qala sa'altu. سألت أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه هل كان رسول الله صلى الله عليه وسلم خضبا فقال لم يبلغ الخطاب كان في لحيته شعرات بيض قال قلت له أكان أبو بكر يخضب قال فقام فقال نعم بالحناء والكتم حناء Apakah Nabi kita sudah menghidam, sudah menginai janggut beliau tidak sampai pada masa itu. Sebab yang terdapat di janggut Nabi itu tidak lebih daripada dalam dua puluhan helai sahaja. Punya Sadatul adalah dalam tujuh, delapan helai sahaja macam itulah. Dan kalau punya saya ini sudah putih dah. Jadi dan lebih banyak yang putihnya. Makanya saya bagi warna ini namanya khidab. Janggut khidab, kepala pun juga khidab. Nak dikhitab bab jawab ni kalau tidak tidak mengapa. Naam. Wa bihi ilahi qala anil An Nasi bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu qala yukrahu an yantifa ar-rajulu ash-sha'rata al-bayda'a min ra'sihi wa lihiyatihi qala wa lam yaqtadhib Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna ma al-bayadu fi anfaqatihi wa fi wa fi sudghaini wa fi ar-ra'si nabdun Anfaqah sedih yang ada uban putih daripada janggut Nabi di ampaka di bawah bibir bawah sederaip pelipis sini dan depan daripada rambut 6 wa bihi laqala 'anil bara'i qala kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam rajulan marbu'an ba'idan ma bainal mankibaini 'adimal jummati ila shahmati udunayhi alayhi hullatun hamra'u ma ra'itu shay'an qattu ahsana minhu Ini dalil yang mengatakan kita boleh pakai baju merah macam seperti dengan Mukri Sebab kena ada hadis tapi kita bersabda Alhamdulillah ratu zina tu setan merah itu adalah perhiasannya setan. Tapi kenapa ulama mengatakan itu hanya hukumnya makro? Kenapa hukumnya dikatakan oleh ulama boleh boleh saja? Marah itu binti limatin sauda. Aku tidak pernah melihat seseorang yang ber, yang memiliki rambut serba hitam, latin hamro dan berpakaian serba merah. Ahsana yang lebih tampan, yang lebih kaca dari maka daripada disitulah mengatakan boleh-boleh saja dengan kita-kita memilih warna merah kereta rumah pakaian dan yang sejenisnya azimul cuma Nabi kita berambut gondrong panjang sampai ke sahmati uzunai sampai ke kuping marbuan artinya punya perawakan yang sedang tinggi tidak rendah pun juga tidak baik itu meng jauh jarak antara kedua bapau Badan baginda lebar di atas, mengecut ke bawah. Lebar badan kita ngecut di atas, lebar ke bawah. Buncit namanya. Ah, itu perbedaannya. Jadi kalau badan baginda macam seperti dengan pemain-pemain Gusti -pemain macam seperti dengan pemain-pemain tinju perut. nanti kita tidak ada perut, tapi kita tidak buncit. Saya sebut buncit, saya pun juga buncit juga. Ah, jadi bukan jemu-jemu orang, diri sendirilah tapi tanah sangat insyaallah <coughs> tabarakallah baidun ma baina makibahi tapi jarak antara kedua pohon nabi kita itu jauh lebar begitu lihat orang-orang yang bina badan tuh, tasnya lebar jauh perutnya kecil dan buncit rokana pemain tinju kelas dunia pun tapi kita tumbangkan tapi kita kuat baik itu dengan rukanahnya itu juga dengan yang lain kata rukanah tolong sembunyi Jangan cerita, jangan masuk dalam grup WhatsApp. sepanjang hidupku tidak pernah ditumpang oleh sesiapa pun. Janjian yang berlangsung kalau seandainya kita mampu menumbangkan rukana, rukana akan masuk Islam. Tapi ternyata rukana tidak amanah. Setelah Nabi kita tumbangkan tiga kali atau dua kali, tumbang baru pertarungan tengkong, Wung, tarung dengan baginda tak begitu lama ternyata ada langsung tumbang. Kata rukana ini bukan daripada kekuatanmu, tapi kekuatan sang pencipta yang kau seru sebelum kita ber tarung. Itu huruf kana pemain gusti yang terkenal pada masa itu dikalahkan oleh baginda. Kenapa? Ba'idun ma baina mangkibai hinam. Ma Sikit lagi. Wa bihi ilaih qala anil bara'i radiyallahu anhu qala ma ra'aytu min di limmatin ahsana fi hullatin hamra'a mir rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sya'ruhu yadribu mangkibaihi ba'idama baina al-mangkibaini laysa bit wala bil khasiri. وبه قال عن عبد الله, الله وعده وعده بن الزبير رضي الله تعالى عنهما ان رجلا من الانصار خاصم الزبير عند رسول الله صلى الله عليه وسلم في في شراج الحره التي يسقون بها النخل. صراج ياسر لوران اير ان ترى صران انصاري دغات صرى مهاجر مهاجر سيدنا عبد الله بن الزبير برتقاد صران انصاري تلتان مسألة اير في سراج الحره التي يسقون بها النخل. دغات الانصاري صارح الماء يمر. biarkan sejak air itu melintas ke kebunku jadi saluran air kemudian kebun sahabat Nabi Sayyidina bin Zubair kemudian baru tanahnya Al-Ansari Al-Ansari meminta meminta kepada nah kepada Sayyidina Zubair bin Awam <tuh> untuk memberikan laluan air sampai ke kebunnya jadi pada waktu itu setelah sampai berita itu kepada Baginda Nabi kita kata Nabi kita kata siram dulu kebunmu, salurkan air tu ke kebunmu. Lepas itu baru bagi lewat ke kebunnya dia. Tapi kita putuskan seperti itu. Kebunmu dulu sebab di samping sungai. Kebunmu dulu baru kebunnya dia. Jadi kata Syekh Al-Sari, mantang-mantang sepupu awak, mantang-mantang sepupu kamu. Kamu memihak kepada dia. Nah, begitu perkataan daripada Al-Ansari kepada baginda. Nabi kita kata, Oke, okay, ya Rasulullah, ya Abdullah, biarkan saja air kau siramkan untuk kebunuh sampai melempak ke atas berukau bagi laluan kepada al ansari Jadi asbab karena itulah turunnya firman Allah yang berbunyi tentang wallahi fala wa rabbika la yuminur hatta yuhaqqimuka bima syajara bainahum summa najidu bi anfusihim mimma ويسلموا تسليم نعم. كتاب الله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم للزبير اسقي يا زبير ثم ارسل الماء الى جارك فغضب الانصاري فقال يا رسول الله ان كان ابن عمتك فتلون وجه نبي الله صلى الله عليه وسلم ثم قال يا زبير اسقي ثم احبس الماء حتى يرجع الى الجدر فقال زبير والله اني لا احبس هذه الايه نزلت في ذلك فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في انفسهم حرجا كتاب فضائل الصحابة رضي الله عنهم وبه إليه قال عن سعد رضي الله عنه أنه نزلت فيه آيات آيات من القرآن قال حلفت أم سعد ألا تكلمه أبدا حتى يكفر بدينه ولا تأكل ولا تشرب قالت زعمت زعمت أن الله وصاك بوالديك وأنا أمك وأنا آمرك بهذا قال مكثت ثلاثا حتى غشي عليها من الجهد فقام ابن لها يقال له عن عمارة فسقاها فجعلت تدعو على سعد رضي الله عنه فأنزل الله عز وجل في, في القرآن هذه الآية ووصينا الانسان بوالديه حُسْنًا وان جاهدك على ان تشرك بي وفيها وصاحبه وصاحبهما في الدنيا معروفا. قال: واصاب الرسول واصاب رسول الله صلى الله عليه وسلم غنيمه عظيمه فاذا فيها سيف فاخذته فاتيت به الرسول صلى الله عليه وسلم فقلت نفلني هذا السيف فانا من قد علمت حاله فقال رد رده من حيث اخذته فانطلقت حتى اذا اردت ان القيه في القبض في القبض لامتني لا نفسي. لا نفسي فرجعت اليه فقلت أعطنيه قال فشد لي صوته رده من حيث اخذته قال فانزل الله عز وجل يسالونك عن الانفال قال ومرضت فأرسلت إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأتاني فقلت دعني أقسم مالي حيث شئت قال فأبا قلت فالنصف قال فأبا قلت فالثلث قال فسكت فكان بعد الثلث جاز panjang tentang قضاء pada sahabat cerita daripada sana Sa'ad Nabi Abi Waqas radiyallahu bahwa turun ayat-ayat daripada Al-Quranul Karim yang diantaranya sumpah daripada Ummu Sa'ad la ukar di muka dan hatta yak bidini wa la pokoknya saat kalau kamu tak kembali kepada agama nenek moyang kalau kamu tidak murtad aku tak bakalan bercakap simbang dengan awak dan aku tidak akan makan minum sampai mati kata sinamat kalau sampai mati sekalipun kalau sampai mak meninggal depan mata kepala kubun, tetap aku tidak akan murtad tidak akan meninggalkan ideologi atau juga tidak akan meninggalkan agama Islam. Qala zanta anallaha wasaka kau mengatakan bahwasanya Allah telah mewasankan kepadamu untuk kau bakti kepada mak dan ayahmu. Dan aku perintahkan kamu untuk melaksanakan perkara tadi itu. Qala maka saat 3 hari 3 malam sampai pingsan karena tidak makan dan juga tidak minum. Faqalatullah yuqallahu umara fasaqaha fa'alatatu ala sa'din terus dengan saat terus dengan maksaat mendoakan yang tidak elok kepada sina saat sehingga Allah turunkan firman Allah yang berbunyi bahwa sayyidul insan nabi walidai husna ila akhir ayat wa rasulullah sallallahu alaihi wasallam ghanimatan azimatan dan nabi kita mendapatkan rampasan yang banyak di antara daripada rampasan itu terdapat satu pucuk pedang dan aku mengambilnya aku datang menjumpai bagi nabi pakul nabi daripada nafilah atau ghanimah artinya berikanlah pedang itu untukku, <tuh> tapi kita kata kembalikan di tempat yang kau ambil di mana kau ngambil ke kembalikan ke tempat itu pantal aku aku pun pergi untuk mengembalikannya Hatta itu Arab pada saat aku nak meletakkan pedang dari itu ke tempat aku mengambilnya lama si lama laum <tuh> aku dicelak dirayu dibujuk oleh diri pribadiku Kenapa tidak kau sejam mengambilnya? Maka aku pun datang kembali. Berikanlah pedang itu kepadaku ya Rasulullah. Nabi kita syadda dengan suara yang lebih lantang. Kembalikan pedang itu ke tempatnya. Rudduhu min haithu akhattah. Pak Anzal Yas'aduna Mereka bertanya tentang harta rampasan. Paman itu dan aku pernah sakit. Ini cerita yang tadi di Mekah. Terus aku bercita kepada Baginda, apakah boleh aku memberikan hartaku secara kesemuanya? Oksimuma di hai susi itu, tapi kita kata tidak sepertinya, tidak sepertiganya. Oke, okay, sepertiga wasuru sukasir. kasir Bahasa kata pakana ba'du asulusu jaizan. Pada Naam, qala wa ataitu ala nafarin minal ansari wal muhajirin fa qalu ta'ala nut'im nut'imka wa naskika khamran. وذلك قبل ان تحرم الخمر قال فاتيتهم في حش والحش البستان فاذا راس جزور مشوي عندهم وزق من خمر قال فاكلت وشربت معهم قال فذكرت الانصار والمهاجرين عندهم فقلت المهاجرون خير من الانصار قال فاخذ رجل احد لحيي, لحيي الراس فضربني به فجرح بانفي ini pengharaman yang terakhir pengharaman yang sebelum akhir khamar itu hanya haram diminum kalau pada waktu masa akan sembahyang dekat-dekat waktu sembahyang tidak boleh diminum tapi kalau selepas sembahyang silahkan saja nak minum arah minum isya banyak di kalangan para sahabat meminumnya selepas isya sehingga pada waktu subuh kesan arak itu sudah hilang jadi pada masa subuh pres dalam keadaan sedar, dalam keadaan baik jadi mereka hanya tidak minum arak kalau pada waktu sudah dekat waktu sembahyang itulah yang berlaku jadi pada waktu mereka meminumnya sebelum itu pada saat arak memainkan mereka dan mereka pada mabuk salah seorang tadi pada angson mengambil lahyai jamal dua tulang ontak, tulang dagunya itu dipukulkan kepadaku sampai membuat luka sampai melukakan depan hidungku qala fadarabani bajur habi ampi pada itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fadzalallahu tabaraka wa taala innamal khamru ila akhir ayat sesungguhnya arak maisir judi ansab azlam itu adalah najis Recisun daripada perbuatan syaitan Ali bin Umar جزاكم الله خيرا يا شيخ. قال عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال رأيت في المنام كأن في يدي قطعة استبرك قطعة استبرك وليس مكان أريد من الجنة إلا طارت إليه. قال فقصصته على حفصة رضي الله تعالى عنها فقصته حفصة رضي الله تعالى عنها على النبي صلى الله عليه وسلم فقال النبي صلى الله عليه وسلم أرى عبد الله رجلا صالحا. سأيام مليحات عبد أن تصبح أيام صالح Naukana yakumu minal lain Tapi kita kata dia adalah orang yang soleh Kalau dia selalu melaksanakan salat tahajud Jadi sejak Nabi kita berkata Seperti itu aku tidak pernah meninggalkan salat tahajud Kata Sina Abdullah bin Umar bin Umar ta'ala Jadi sebelum adanya Piring terbang Pernah dengar piring terbang? Atau sejadanya Aladin, Aladin yang terbang. Ini Sayyidina Abdullah bin Umar sudah pernah bermimpi sedang berada di atas satu lombar kain yang kain itu boleh membawa-bawa terbang ke sana ke mana aku ingin ke sana dia membawa aku nah itu kain terbang yang punya kita piring terbang hmm. yang ada lagi sejadahnya ala adil, terbang hmm. nah wa bihi ilaih an ibn umar radhiyallahu ta'ala anhu ma qala kanar rajulu fi hayati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam idha raa ru'ya khasaha ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam فتمنيت ان ارى رؤيا اقصها على النبي صلى الله عليه وسلم، قال: وكنت غلاما شابا عزبا، وكنت انام في المسجد على احد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فرايت في النوم كان ملكين اخذاني فذهبا بي الى النار، فاذا هي مطويه كطي البئر، واذا لها قرنان كقرني البئر، واذا فيها ناس قد عرفتهم. فجعلت اقول: اعوذ بالله من النار، اعوذ بالله من النار، اعوذ بالله من النار، قال: فلقيهما ملك فقال لي لم ترى فقصصتها على حفصة رضي الله تعالى عنها فقصتها حفصة رضي الله تعالى عنها على رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال النبي صلى الله عليه وسلم نعم الرجل عبد الله لو كان يصلي من الليل لو كان يصلي من الليل حديث منجوكان atas kebolehan dengan kita kita tidur di masjid aku pada masa muda masa bujangan tidur di masjid itu bila di zaman Rasulullah الله عليه وسلم sampai dengan beliau menceritakan mimpi yang beliau mimpikan pada waktu dengan beliau dibawa oleh dua orang malaikat untuk masuk ke dalam neraka. kata ternyata dia tertutup sebagaimana tertutupnya sebuah telaga. karena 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 albir. nasun di dalamnya ada terdapat orang-orang yang aku mengenali mereka. Aku mengucapkan alhamdulillah iminanar. Auzubillah minanar, auzubillah minanar Kala pada kirma malakun Pakala li lam turak Kamu tidak perlu risau Tidak perlu takut, mimpiku tadi itu aku ceritakan Kepada Sayyidatuna Hafsa Dan bila ceritakan kepada Nabi Nabi kita Sanjung Bahagialah, baiklah seorang laki laki bernama Abdullah Kalau dia selalu melaksanakan Salat di waktu malam Kala an Aisyah radhiyallahu ta'ala Anaha Hadasaku ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kala laa Inna Jibril yaqra alaihi salam qala faqultu wa alaihi wa rahmatullah itu di antara daripada hadis yang diberikan tentang keutamaan kita mengirim salam atau mengamalkan salam kepada seseorang kitabul birri birrul walidain selah karib karabat wal adab secara am na'am wa bihi qala anna radhiyallahu ta'ala <tuh>